Assalamualaikum dan selamat malam. Saya ucapkan kepada semua peserta yang telah sudi datang bersama saya. Terlebih dahulu, saya untuk kenalkan saya punya diri. Saya SP 1143457, Peradab Pertahanan Awam Baharudin bin Maidin. Pada malam ini, saya akan membentangkan LSP yang bertajuk Ikatan dan Simpulan. Okey, terlebih dahulu saya ingin mau bertanya kepada kalian semua. Siapakah di antara kalian ini yang pernah mengikuti pembelajaran tentang ikatan dan simpulan? Kalau ada, silang angkat tangan dahulu. Angkat tangan. Okey, kalau tidak, diam-diam saja lah. Kita macam belajar biasa, kita ulang kaji balik apa yang saya faham, saya akan terangkan. Apa yang saya kurang, insyaAllah saya akan tambah lagi ilmu. Okey, seterusnya, apakah kepentingan ikatan dan simpulan? Okey, kalau ikatan ini kan dan simpulan ini, kalau ikatan lah, lebih dahulu yang saya faham, ikatan ini adalah untuk mengikat. Mengikat ni kita boleh ikat macam-macam saja. Macam kita mau ikat kayu, buat jemuran lah, jemuran. Kita mesti pandai mengikat. Kalau kita nak pandai ikat, jemuran kita akan kendur. Lepas itu adalah simpulan. Apakah itu arti simpulan ikatan? Simpulan diguna untuk mengikat benda-benda yang kecil. Seterusnya, simpulan juga diguna pada setiap tempat dan pada setiap masa, seperti di rumah dan di hospital. Yang terpenting sekali adalah di hospital. Sebagai contohnya adalah ikatan buku sila. Okey, ikatan tadi kan sudah saya terangkan. Okey. Apa pula maksud ikatan? Maksud ikatan dapat diartikan kepada ikatan diguna untuk mengikat kayu, bulu. Bulu tu kamu tahu apa? Adalah bambu kalau bahasa kampung. Habis tu boleh diikat, mengikat tiang, papan, jembatan, tiang bendera, menara dan sebagainya lagi. Okey. Seterusnya, antara jenis-jenis ikatan dan simpulan. Okey, terutama sekali adalah kita pergi kepada simpulan. Okey, sebenarnya ini simpulan yang saya dapatlah daripada saya research. Yang pertama adalah buku sila. Okey, kepada peserta semua, kita mau tahu apa itu buku sila. Buku sila adalah dapat digunakan untuk menyambung dua hujung tali yang sama jenis, dua hujung tali yang sama jenis dan saiznya yang sama saiz juga. Dia punya tali yang sama saiz. Contohnya, simpulan buku sila ini digunakan untuk menyambung tali kemah. Di sini kita dapat tahu betapa pentingnya kita dapat belajar simpulan buku sila. Dia dapat berguna ketika time perkemahan. Okey, yang seterusnya lagi adalah simpulan tindikasi. Okey, kita mau tahu apa maksud tindikasi. Tindikasi adalah untuk membuat ikatan yang pantas dan tidak boleh menjurut benda kepada kita. Dia punya contoh digunakan untuk menyelamat dan mengikat leher haiwan. Dia punya maksud sini, tindikasi, dia diguna bukan simpul mati, dia simpul mati juga lah, cuma dia tidak menjerat kepada macam tali itu balik. Dia cuma untuk macam apa ni? Umpan lah. Simpulan tindikasi. Dia untuk senang itu umpan lempar begitu. Dan seterusnya lagi adalah simpul manuk. Okey, untuk simpul manuk pula, apa arti yang kita boleh artikan di sini adalah
dia digunakan untuk mengikat benda yang licin. Simpul manap ini adalah untuk benda yang licin, seperti kayu, ujung pancang kemah. Ujung pancang kemah itu paling licin. Dia punya kepentingan Pak simpul manap ini adalah dia senang diikat dan dia senang dibuka juga. Maksudnya biar kita kencang dia senang dibuka, dia tidak akan mati. Kadang-kadang kalau simpul mati ini kita terpaksa cari parang, putung. Tapi kalau kemudian simpul manuk ini dia senang untuk dibuka dan dipasang, diikat semula dan dicabut. Oke, untuk jenis ikatan pula yang saya dapat cari, salah satunya adalah ikatan seraya. Oke, apa itu ikatan seraya? Ikatan seraya untuk mengikat dua batang kayu atau dua batang bulu yang bersilang. Oke, ikatan seraya ini untuk kayu yang bersilang lah, begitu, bersilang. Kita mau ikat dia bersilang, di tengahnya tuh kita ikat. Itu namanya ikatan kayu seraya, ikatan seraya. Seterusnya lagi adalah ikatan serong. Nah, ikatan serong pula adalah untuk membuat jembatan. Dia punya contoh seperti menara, dia berikat jembatan. Dan seterusnya lagi adalah ikatan silang tungku. Apa itu ikatan silang tungku? Ikatan silang tungku untuk membuat jejet dan menyambung kayu kas bagi mengikat 3 batang kayu. Nah, ini dia punya maksudnya adalah macam menara tuh kalau silap. Dia lebih kurang menara. Kalau macam di kawasan hutan kita panjat ke menara tuh untuk menengok macam ke kita sekeliling apa yang ada berlaku begitu. Itu namanya adalah ikatan silang tungku. Jumlah yang ikatan saya dapat riset dan simpulan adalah untuk ikatan ada 5 dan untuk simpulan pula ada 11 yang saya jumpa tadi yang saya belajarlah research. Nah, untuk kesimpulannya, saya dapat simpulkan di sini berapa pentingnya mengikat. Salah satunya kita dapat gunakan dalam kehidupan seharian kita, terutamanya simpulan. Dia dapat digunakan di dalam hospital dan pada harian kita. Dan harapan saya pada masa akan datang, semoga kita dapat berjumpa lagi. Kalau ada saya salah, saya mohon maaf. Semoga kita semua dapat lagi menambah ilmu untuk segi ikatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum.